Sultan al ciu jeni vu die vi dio kai hudio nokte mi vos paroli al vi pri io kio ege genas min kiam mi vidis gin en filmoi kai tio estas kiam hakistoi en diversaj filmoi aŭ simple komputilistoi faras ion kai presentas gin kvazaŭ ĝi estas reala sed preskaŭ ĉiuj komputilistoj programistoj de la tuta mondo scias ke tio tute ne eblas ekzemple lastatempe mi spektis filmon en Netflix kaj en la filmo estis genia knabo kiu kompreneble estas hakisto kaj en unu sceno de la filmo li simple staris tie kun lia mano malantaŭ lia kapo tiel kai simple hakas kai typas per lia komputilo kai vi povas vidi la ekranon kai ili simple montras tre rapide moviĝantan tekston kai li simple hakas la komputilojn de la registrado kai kiam mi vidas tiajn scenojn en filmoj kompreneble mi tuj pensas ah fek vi ne povas fari tion vi ne povas haki komputilojn tiel por tiuj kiuj ne scias jes ja mi estas aktoro sed ankaŭ mi estas komputil administranto de komputilaj retoj do kompreneble kiam mi vidas tiajn scenojn mi pensas kio la fek ĉu vi ne antaŭe parolis kun vera komputilisto aŭ almenaŭ hakisto kio la fek okazis al vi vi estas verkisto vi devas esplori tiajn temojn almenaŭ iomete kaj tiam mi pensas ĉu estas aliaj homoj kiuj pensas same kiel mi kaj tiam mi trovis ĉi tiun hazardan filmon en YouTube kaj en la filmo ĝi montras famajn scenojn de diversaj filmoj kaj en la scenoj oni hakas diversajn aferojn kaj preskaŭ ĉiuj el ili estas amuzaj kaj tute stultaj kaj tute neeblaj. Do hodiaŭ mi simple volas montri al vi unu el tiuj filmoj kaj samtempe registri mian reagon al la stulteco de la situacio kaj verŝajne se vi ĉiuj ne ĉiuj sed por tiuj kiuj estas programistoj kaj komputilistoj vi verŝajne ridos multe kun mi sed por tiuj kiuj ne estas vi verŝajne simple sidas tie kaj pensas kion li faras kiel ĝi estas tiel amuza. Sed poste mi parolos al vi kiuj ne estas komputilistoj pri tiu kaj nun mi simple volas montri la filmon. Mi memoris ĉi tiun scenon de 3:15 noto ISO ĉar du homoj samtempe tajpas kaj iel tio pli rapidigas la hakadon kaj ankaŭ ĉi tiu sceno de Swordfish ĝi estas bonega ĉar li devas haki la FBI mi pensas ke la FBI kaj samtempe virino suĉas sed mi ne volas diri la ceteron mi ne memoras ĉi tiun filmon aŭ ĉi tiun filmon. Sed mi povas vidi kia ĝi estas frenezo, ĉar li estas en interretbutiko kaj simple per unu klako de butono regi ĉiujn komputilojn samtempe. Mi memoris ĉi tiun filmon. Mi fakte tre ŝatis ĝin kiam mi estas pli juna. Mi memoris ĉi tiun scenon de la vesperviro, ĉar ĝi estas tute freneza. Ial li povas regi ĉiujn poŝtelefonojn de la tuta mondo aŭ tuta urbo senprobleme. Krom en la reala mondo, krom se vi posedus ĉiun entreprenojn kiuj posedus ĉiun komputilojn samtempe, vi ne povas fari tion. Oh my god. What? Oh yes, ĉar ĝi estas tiel facile por regi ĉiujn satelitojn samtempe. And you'll capture the images of the account numbers off the server screen. And transfer them to this. 10,000 songs, 10,000 account codes. It doesn't know the difference. He's using a polymorphic engine to mutate the code. Every time to gain access, it changes. It's like solving a Rubik's cube. Li ĵus diris ke hakado en ĉi tiu situacio estas kvazaŭ vi volas haki Rubik kubon kiu povas pensi. Vi ne hakas tiel, kompreneble. Jen unu el la plej stultaj aferoj en filmoj, kiam oni hakas komputilojn. Ili montras diversajn bildojn, kiuj moviĝas kaj faras. Ekzemple, ĉi tie, li devas solvi puzzlon. Vi ne solvas puzzlojn por haki komputilojn. Ĝi simple ne funkcias tiel. I'm in!
tutte ne scias chi o casa sentiu seno. La the lono men o mi devo aspetti tu un filmon. Che lo fec? Please insert your stone card now. Mi memoras ĉi tiun scenon de Terminator 2. Kiam mi spektis ĝin, kiam mi eĉ estis infano, mi tuj scias, ke vi ne povas haki tiel. Fakte, la koncepto de la hakado bonas, sed en la moderna mondo kaj eĉ tiam vi nur povas enmeti tri diversajn numerojn kaj tiam la sistemo simple baros vin. Kio okazis en tiu filmo? Stanley used the power of man to call on the powers of evil. There's references to a file, but I can't find the file. What's it called? Farah Level 10. He plays his video game. A game console. It's like a computer, isn't it? You think you can get to level 10? Ili devas ludi video ludon por haki la komputilon. Hey, you. I want to talk to you about Venus. Do you know who stole her avatar? He's making a run for a boss. Oh, yes, Charles, se vi estas policisto, vi devas ĉasi ludanton en ludo por trovi ion. Denove, oni devas montri diversajn belajn bildojn por prezenti la hakadon. Do you know anything about hackers? Can you jam with the console cowboys in cyberspace? Mi tute ne scias kion ŝi ĵus diris. Jes, mi ĉiam ŝatas en filmoj, ke oni devas alŝuti la viruson kaj ĝi aspektas tiel. Mi supozas ke vi povas kopii la dosierojn tiel, sed a megavirus monster for you. What does he do? Invades digital air conditioners to create a neurogas. Kio? Oh, mi memoras ĉi tiun scenon de Jurassic Park. Ĝi estas bonega. Ne, vi ne diris la magian pasvorton. Ne, vi ne diris la magian pasvorton. Sed nun mi simple volas diri: verŝajne verkistoj ne simple fuŝas komputilajn aferojn. Verŝajne ili fuŝas aferojn pri kuracado, pri flugo de aviadiloj, mi ne scias. Sed nun mi volas demandi vin ĉiujn: ĉu vi havas certan okupon, profesian, kompreneble, kaj kiam vi spektas filmojn kaj vi vidas tiun profesion en la filmo kaj vi pensas: kiel la fek, ni ne agas tiel. Ĉu tio okazas al aliaj okupoj? Mi simple volas scii, ĉu verkistoj fuŝas nur mian okupon aŭ ĉiujn okupojn. Eble verkistoj simple devas eliri al siaj ĉambroj unufoje tage por vidi la realan mondon. Sed jen ĉio, mi simple volas plendi pri tio, kaj se vi ŝatis mian plendadon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi hakos vin per mia Rubik-kubo. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn hakistojn ĉe Patreon, kaj tiuj estas: Alexander Tolfes, Coltan, Robert Nielsen, Tommy Lindsley, Sarah SC, Lupe, Shane Power, JZ Knuckles, kaj Slavoj Shklajev. Kaj se vi volas, ke mi ne haku vin estontece, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.